Schi sempel eisi. Arver il browser e egl internet e semplamein dumandar. Ins ha dumandà tot ed ins vegn risposta. Rispostas, millis e milliuns, milliardas. In tec sco sch'ins vesess tuttenina da spir cudischs gnanc la biblioteca pli. Ins anfla è informaziuns ch'ins sa buc propi sch'ins astga crer quellas, sch'ins sa ver la fidonza en quellas, perche che mintgin sa metter si egl internet. Also l'internet en sez ina, ina rimnada da, da informaziuns che mintgin sa metter en, informaziuns bunas, informaziuns pli pauc bunas. La sfida è semplamain anflar bunas informaziuns sch'ins querer quellas. A sper quellas massada bunas e pli pauc bunas informaziuns datti er bia da quellas che affons anflassen il meglier gnanc. La reit mundiala ei pli che pleina cun cuntegns che fussen atgnamein adattai cunzun per carschi. Sch'ins googlescha per exempel il plaid sex, sche survegn ins varga treis milliardas resultats. Vali pia da schurmegiar vus dil nausch www? Nausch www è per mei la fallida expressiun perche chi dà naturalmein fetg bia bunas caussas. Naturalmein, tot quel ch'ins fa ha d'ina vart las riscas, aber er schanzas. Jeu ves la sezza adina las schanzas pli grondas, la cunzun las schanzas da mes egls pli grondas, sch'ils affons san tge ch'i fan. Affons san encurir auter egl internet. Paginas cun maschinas da retscherca per affons sco per exempel Blinde Curen plazzan zvar bu Google e encuiran semplamein in tec auter. Sche nus figein la medema retscherca cul plaid sex sco avon tier Google, anfla Blinde Q mo grad 40 resultats. Also la gronda differenza è quella che quellas paginas specialas per las, per ils affons, quellas maschinas specialas per ils affons, quels filtreschan en sesez ils cuntegns suenter la relevanza per affons, suenter cuntegns ch'èn adattai per affons. Also la schanza ch'ins vegn leu sin paginas sexualas da quelles ch'ins lessen sez più bien bu, ei più pintga. Ins sa buca garantir quel 100%, sco ditg, la tecnica è adina in tec in pass enavos, aber la schanza ei semper bia più gronda ch'ins vegn buc da quellas causas. Vus vesis, igl internet ei pleins cun dil tot. Damondas, rispostas, bien e nausch, verdades e manzegnas da da tochen zetta da davon tochen davos. Ins anfla tot, sch'ins mo encuera. E schei pia vi da vus, tgei che vus anfleis. Leis insumma encurir tgei? Sche vus leis gnanc anflai?